Srangsal Horo Samung Sitra Khlainairok by Kalamchowra Rahimpur Amchai Mahidul Islam Mungwi Khoroksa Borokni XUV 500 Malkhung Soksawi Kwlangjakha Patimung Koktwma Mankhakhe Amchaio Thangwi Sogwikha Kalamchowra Thanani Police Ashali Patimung Koktwma ni bisingti Shaiman ka Srangsal Horo Rahimpur Amchai Mahidul Islam ni XUV 500 Malkhung Khami Thangmani Koktwma Hor Kuthugor Nawphang Mahidul Islam ni Malkhung go Senior Nugya Samung Sitra Khlainairok Hor Funagit Mani Koktwma Patimung no goi nawphang siring makorok khlaiga amchai do korok phai logi no Koktwma roharka Kalamchowra Thanani police rongno Koktwma mankhiro Thangwi Sogwikha Kalamchowra Thanani police Ashani Patimung no te amchai nuksaka flaka fla Yakte khaksa faising hinke Patimung no ti jaidugne te mugong khorja Kalamchowra Thanani police Bureau report Chini Khorang